Nou bann nouvel spor, bonswar e byenveni pour swiv. Nou konmans avek volleyball dan sanpyona klib sanpyon ki pe fer an Madagascar. I annan lekip Spikers ki perdi zot trwazyenm match kont lekip Morisyen Camp Ithier, zot perdi 3 set lo 0. E la, posibleman Spikers pa kalifye. Anfet, i pa kalifye pour zwe bann final, me i pou plito zwe bann match pour li ganny klasifikasyon zeneral. I annan nou lekip fanm City Ladies ki li fer viktwar 3 lo 0 lo Akany. E i bate lo 17, lo 20, apre lo 12. Asou Ladies osi tou i fer viktwar 3 lo 0 lo Squad X, i fer viktwar lo 9 dan premye set, i bate 18 dan dezyenm set e 11 dan trwazyenm set. Apre Premium Cobra Ladies, li, i osi perdi son match, i perdi 3 set lo 0 kont lekip Reyonnen Tampon, i perdi 16, 15 e 15. E demen, City Ladies, li, i zwe son trwazyenm match poul e son match i pou anfas kont lekip Rodrigues Orange. Pour seremoni kouronnman meyer atlet pour lannen, i fer premye fwa ki pou annan en pri apele People's Choice Award. Sa tou manm piblik i kapab partisipe pour vot pour atlet ki zot krwar i meyer. Se lakonpannyen Inside Seychelles ki pe sponsor NSC sa pri, kot venker pou resevwar voucher 3 mwan dan gym H3 Active. E pour vote, piblik i annan pour al lo sit web insideseychelles.com e tou bann ki partisip dan vot, apre zot pou al dan en draw pour ganny en voucher 4000 roupi manze kot Bravo. Dernyen dat pour vote pour People's Choice Award i Zedi, le 29 Fevriye, e zot kapab vot pour sa 10 finalis, zonm ek fanm. Direkter Inside Seychelles, Fiona Winterburn, i donn nou bann detay. We've been working with the Sports Council, the National Sports Council, to put together a People's Choice Award. So the Sports Council will pick their main people and their main winners, but this has opened up, it's the top 10 male and the top 10 females, and people can vote for their favourite person. So it can be about their achievements, it can be how they like their personalities. It's just basically who you think is your favourite sports person, you vote for it online. And we've added the added incentive of a prize. So anyone who goes onto the website, they go onto insideseychelles.com and they'll see the page for the voting. You can see a biog on all the different sports people. Then you choose your favourite, you vote for your favourite person. Everyone who votes goes into the draw to win a 4,000 rupee voucher at Bravo Restaurant, and also the winning sports person will win a 3-month subscription for a gym package at H3 Active Gym as well. So everyone wins. So when is the deadline? So we started voting on Valentine's Day, and there's been almost 2,000 votes so far, and there's a cross-section of people, so we've got those that are coming through as the top ones, but there's still time to vote for your favourite sports person. As I said, go to the website, insideseychelles.com, they can vote that way, and the voting will be open until the 29th of February. So the sports awards take place on the 1st of March at Berjaya. There will be tickets available as well. You can find out how to get your tickets so you can be there. And the awards will be announced on the night, on the 1st of March. Okay. Any last word for the public who have not done the poll now? Definitely just vote for your favourite person. You know, there's a short amount of time, and if you support, you know, this is all about encouraging the public to get involved in sports and supporting local sports persons. So going online and voting, it helps raise their profile. The more we can get people knowing about it, the better. Ralph Jean-Louis i head coach lekip nasyonal foutbol. Son manda i pour 2 an. Se Federasyon Foutbol Sesel ki'n anons sa dan en kominike. E Msye Jean-Louis ti le sel Seselwa ki posed CAF Licence A ki'n eksprim son lentere ler federasyon ti ouver laplikasyon. Apard Msye Jean-Louis, de lantrener etranze ti depoz zot kandidatir. Normalman, priyorite i pour lantrener Seselwa. Msye Jean-Louis ti deza head coach komite zesyon lekip nasyonal ki ti pe azir konman caretaker apre Zwe de Zil lannen pase pour lekip prepare pour kalifikasyon Lakoup Mondyal CAF 2026. Sesel ti pou zwe kont Côte d'Ivoire e Kenya, Msye Ralph ti met ansanm en lekip zenn zwer e de trwa bann senior ki ti pare pour form parti lekip. Malerezman, Sesel ti perdi tou le de match. La, avek son lapwentman, loportinite i la pour kontinyen sa travay deza konmanse. Bi prensipal se pour an aksyon de nouvo dan de match kalifikasyon Lakoup Mondyal ant le 3 a 11 Zen, kot la Sesel pou zwe away kont Laganbi e Burundi. Sesel i osi anvizaze partisip dan Lakoup COSAFA ant le 12 a le 23 Zen. Sesel i ekspekte zwe omwen trwa match dan sa tournwa. Nou reste avek foutbol dan Premier League, dan en match ki'n zwe wikenn lo Praslin, me i pa ti fini zwe akoz move tan e kondisyon teren pa'n permet sa match pour terminen. Anse Réunion ti pe zwe kont Northern Dynamo e skor apre premye lanmwatye ti 2 lo 1 dan faver sa lekip Digwa. Se lekip Dynamo an ble ki konmans for dan sa match. Boner zot montre en pe zot lapros ofansiv dan sa premye lanmwatye, kot la sant Herizo i war Harim Evnor, me son shot i ganny bloke par defanser Anse Réunion. Me sa lekip Digwa i sirprann lekip Dynamo 8 minit pli tar. Lo free kick Randy Emile, son shot i bat goalkeeper Richie Dibel e met Anse Réunion en goal devan. Dynamo ki ti en pe pli alez lo boul ti pe tap tou pour zot rod sa goal egalizasyon. Shot Evnor i pas zis par lao bar. Me ou a krwar ki sak fwa Dynamo i rat en sans, Anse Réunion i pini zot, parski 1 minit pli tar, Anse Réunion i skor en dezyenm goal, ler ki defanser Dynamo Graham Faure i tarde tir danze dan son kare, la Malgas Raza ti pli vit ki Faure, i bat goalkeeper Dibel pour en dezyenm fwa. Me Dynamo, menm si zot ti 2-0 deryer, zot kontinyen pouse pour zot rod premye goal dan sa rankont. 3 minit pli tar, lo gran boul par Errol Bastien, i tonm bon pour Malgas Raj ki war son lese i ganny arete par goalkeeper Ricky Rose. Me zefor sa lekip sorti Nor Mahé i pey fre dan bann dernyen minit zwe dan sa premye lanmwatye. Lo corner Bastien, latet Kalo i fini dan goal pour fer skor ariv 2 lo 1. Ti napa ankor gran aksyon ant sa de lekip, skor i termin 2-1 apre 45 minit zwe. Dan dezyenm lanmwatye, keksoz i konmans vreman byen ant sa de lekip, kot la ti evidan ki ti pou en dezyenm lanmwatye eksitan. Me domaz, lapli i gat tou dan sa dezyenm lanmwatye, e la, refri Dario Landry ti bezwen aret sa match vi ki laplenn ti ranpli ek delo. Anse Réunion ti touzour 2-1 devan ler sa match ti arete. I reste a voir kan ki sa match pou zwe ant sa de lekip. E bann match foutbol i kontinyen demen. I annan de ki pou zwe, i annan Marine Maintenance ki pou zwe kont LMS. Sa match pou zwe lo Stad Linite e pou konmans 6 er. E en match ki ganny anvoye e i ti sipoze zwe depi le 14 Novanm lannen pase. Apre, i annan Mont Buxton ki pou fer fas kont Mousia. E osi sa match i pou konmans 6 er diswar e pou zwe lo Stad Popiler. Sa enn ki la, i en match League One. Dan atletik, apre en pe letan ki nou ti napa bann lakours lo semen, sa federasyon plito ti fer zot premye edisyon Road Race pour sa lannen Sanmdi, kot la anviron en karantenn partisipan ti partisipe. Venker sa lakours an zeneral pour bann garson ti Sean Magnan e venker ti Mary Jubel. Plis detay sa lakours avek Yuri Bika. Depar sa premye edisyon Road Race ti konmanse kot Stad Popiler, 5 kilomet, ti pou bezwen fer 100 met lo track, sorti dan barou ki vir kot Bibliotek Nasyonal e diriz tou ver highway, ti pou vir obor administrasyon distrik Roche Caiman e vin fini kot tou ti konmanse, kot zot ti pou bezwen fer en 300 met lo track Stad Popiler avan konplet sa lakours. Se Sean Magnan ki ti pe kontrol en pe sa lakours 5 kilomet, kot la i ti reste premye depi konmansman menm, kot i ti'n kit en gran lekar lo son bann lezot oponan. Premye pour vire 5 kilomet lo kote bann fiy ti Mary Gibel, swivi par Amira Lespoir ki pa ti tro lwen deryer li. Lashon ti gard byen son lavans dan sa lakours, kot la i ti fini premye dan kategori senior par lao 20 an, avek en letan 18 minit, 3.2 segonn. Mon'n ale avek en lespri ki pour mwan taye, pour mwan push mon lekor, pour mwan fer pli bon letan ki mon'n deza fer. E ler mon'n ale, mon tonm dan semen, mon pa war mon bann oponan vini. Mon'n war mwan, mon en pti pe konfortab dan race, so mon zis taye ale ki mon ava fini race avek en bon letan e mwan mon letan i bon, mon satisfe avek. Dezyenm plas an zeneral ti al pour Jashwin Charles, me i ti fini premye dan son kategori youth par anba 18 an, avek en letan 19 minit 23.1 segonn. Ozordi mon sa 5 kilomet, mon ti war li en pe tough akoz mon pa'n zanmen partisip dan sa bann kalite konpetisyon. E mon nobou kapab fer li mon premye fwa. E mon pli zenn marmay ki'n partisip dan konpetisyon. E nou de nou pli zenn aktyelman. Selman i ti en pe pli tough ki sa bann ki mon fer lekol. Gro win pour mwan e pour mon bann koleg, mon coach osi, mon demann en gro mersi pour sa bann pouse ki pe pous mwan pour mon train, e mon fanmir, mon manman ki'n kapab dir mon vini, in ankouraz mon pour vini ozordi. E dan trwazyenm plas an zeneral e dezyenm dan son kategori par anba 18 an, ti Sean Fred avek en letan 19 minit 38.1 segonn. Lakours menm li pa ti tro fasil. En pe difisil o konmansman, selman nou'n kapab tenir. Kapab tenir nou menm plis pour nou fini. Parey oparavan, akoz premye fwa mon vin la, so mon deza fer cross country enn de time, so satisfe, ya. Preparasyon pour sa lakours la, se byen? Well, fransman pour dir, mon pa'n prepare pour fer sa race la ozordi la, pa ti pe train. So, mon'n vini la, rezilta la, byen kontan. Lo kote bann fiy, la Mary Gibel ti kit byen son lavans pour li fini premye an zeneral e dan son kategori junior anba 20 an avek en letan 23 minit 56.2 segonn. Lakours li menm li ti ase oke. Pa ti sa sitan tough ki mannyer letan ti ete osi. Ti en pe pli favorab ki si soley ti for. Ti oke, selman letan mon pe tournen, bann bag mwan, epi mon mars en kou get oponan deryer ti pe vini. Selman ti ase oke an zeneral. Preparasyon ti oke, mon ti deza pe train. Ti oke. I pa'n tro en gran problenm pour mwan vin taye ozordi akoz mon ti deza pe train. Dezyenm plas an zeneral ti al pour Amira Lespoir avek en letan 25 minit 18.8 segonn, kot la Amira ti fini premye dan son kategori youth anba 18 an. E dan trwazyenm plas an zeneral e dezyenm dan kategori par anba 18 an, ti Joy Cupidon avek en letan 28 minit 29.9 segonn. Wi, selman i kapab soley ti en pe for, selman mon ti kapab fer ase pli byen. Pa'n train tro bokou, sirtou lo lendirans. Nou fek konmans la dernyen akoz nou dan konpetisyon. Si mon ti konnen, mon ti kapab fer pli byen ki sa. Sa parkour ti en pe difisil akoz en bon pe letan mon pa fer en lakours koumsa. E ti en pe feb tou, apre soley ti en pe for. Selman mon nobou kapab tenir, mon fini. Lo kote Masters 5 kilomet, pour bann fanm, ti annan zis de konpetiter. La se en non ki mont souvan dan bann lakours parey, sa se Florise Ernesta, ki ti fini premye avek en letan 30 minit 38.7 segonn. Ozordi kan ti fer so, mon lekor in anform ozordi, en, mon kapab fer li byen, mon byen kontan. Preparasyon pa'n tro byen, pa'n tro mal, akoz pa'n tro ganny letan. Selman mon fer sir sa voyaz mon pli fit ki avan. Lo kote Masters pour bann zonm par lao 40 an, venker ti Sisira Kumara avek en letan 30 minit 38.7 segonn. I bon note ki sa i premye fwa ki lakours 5 kilomet i fer lo semen, sa i vedir ki venker dan sak kategori in etabli en nouvo rekord. E ti osi annan lakours 10 kilomet, venker an zeneral ti Gret Estico, e lo kote bann fanm, se en non tre familye, Brenda Larue ki fini venker. Nou zwenn ankor enn fwa Yuri Bika avek bann presizyon. Sa parkour 10 kilomet ti parey larout pour 5 kilomet, me pour 10 kilomet, zot ti pou vir kot Hyundai Providence e vin fini kot ti konmanse lo Stad Popiler, kot zot osi parey 5 kilomet, zot ti pou bezwen fini avek en 300 met lo track. La se Gret Estico ki ti devan sa lakours depi lo boner, kot la ti'n kit en pe distans avek Jonathan Cat e Simon Labiche, ki ti dan dezyenm e trwazyenm pozisyon. Gret ti reste byen devan toudilon sa lakours pour li fini venker bann senior avek en letan 38 minit 57.6 segonn. Wi, mon sa lakours zis en antrennman pour mwan, pour mon pli gran parkour ki mon annan devan mwan. se tre satisfezan pour mwan. Wi, sa lakours i enn bon preparasyon ki mon annan. Vreman, akoz nenport ki konpetisyon, mon pa dir koman, konmsi en pti preparasyon pour mon kapab, mon annan de konpetisyon ki mon anvi ale deor. Donk, sa lakours konstitye bon antrennman pour mwan. Akoz ler ou rete mon pou ale, mon pe taye lo semen, pour fer lakours, mon ganny konpetisyon, mon pous mon lekor plis. Satisfe, selman i mank plis konpetiter. Si ti annan plis konpetiter, lakours ti pou pli enteresan. Dezyenm plas ti al pour enn bann non ki konmans mont souvan dan bann lakours parey, sa i Jonathan Cat, ki fini ek en letan 40 minit 43.1 segonn. Lakours ti oke, selman pour konmanse mon'n al en pe tro vit. Menm ler mon ti pe esey taye Greg, malerezman mon pa'n kapab zwenn li, i pli vit ki mwan. Me mon a gete ankor dan en lot race ki mannyer mon kapab ale. Ou satisfe avek dezyenm plas pour ozordi? Ya, dezyenm plas, ya, mon aksepte avek. Se Simon Labiche ki pou fini dan trwazyenm pozisyon sa lakours 10 kilomet, me Simon ti fini premye dan son kategori Masters par lao 40 an avek en letan 40 minit 51.7 segonn. Mon vreman satisfe akoz pour tou sa letan ki'n napa 10 kilomet, mon vreman satisfe ozordi. Mon pa konnen ki letan ki mon'n fer, me selman pour sa enn road race, mon satisfe en kantite akoz, konnen, mon kapab tir twa ki mon ti annan pandan en pe letan. Right, menm mon ti compete dan cross country, pa'n parey. Me selman la, ozordi, menm kan i mank en pe konpetiter, mon ti a wish ki by tou le semenn, tou le weekend, ti ava annan en road race ki omwen bann atlet i vini partisipe, ou konpran, akoz track napa levennman, be otan ki zot kapab fer road race, ti pou pli meyer, ou konpran. E ozordi mon satisfe, mon remersi bann dimoun, bann atlet ki'n taye, e menm sa dezyenm dimoun ki'n antre devan mwan, mon'n nobou kapab trenn ziska ler in ariv anndan dan stad, be pour mwan, mon satisfe en kantite. Non, nanryen spesyal, akoz toulezour mon taye, tou lapremidi mon la, e mon pa'n tro prepar lo semen, me selman tou lapremidi mon la, mon fer sa ki mon krwar pour dir mon devret konnen, akoz mon annan en pe leksperyans dan bann keksoz parey. E apre, letan ou ariv lo semen, zis ou met de ansanm, ou fer sa ki ou annan pour fer. Pour bann fanm, an zeneral, se Brenda Larry ki ti fini sa lakours premye avek en letan 55 minit 19.8 segonn. La Brenda ti sel konpetiter dan son kategori Masters par lao 40 an. Lakours ti byen, ti very good. Zis en pe limidite. Limidite ti vreman for, mon kapab dir ti vreman for. Selman good turnout. Lo kote msye, bon pe turnout, lo bann kote madanm, pa tro. Sirtou bann madanm en pe dan 40. Napa preski ditou. Bann fiy annan en pe. Selman it was very okay konmsi. Bon. Yes, otan mon ankor kapab taye akoz mon enjoy taye. Pour ki'n fek konmanse la, mon war li i okay. I byen organize tou, en. Lorganizasyon i bon. Selman zis parey mon pe dir ou, i mank en pe partisipasyon madanm. Sa i manke. Akoz nou pa fer li pour nou, ler nou vin taye, nou pa pe vin dir nou vin fer li konman en konpetisyon. For our own self, nou lasante. Dezyenm plas an zeneral sa 10 kilomet ti Shana Joanneau, ki ti fini premye dan son kategori senior par lao 20 an. La i ti termin sa lakours avek en letan 55 minit 52 segonn, ki ti en nouvo rikord dan son kategori. E dan trwazyenm plas avek en letan 1 erdtan 26.5 segonn ti Anita, kot la i ti fini dezyenm dan son kategori senior par lao 20 an. Lakours ti oke. Mon fek resume training. Ler pour ale mon ti premye, selman apre ler mon tournen, lafatig in antre, mon tenir pour dezyenm pozisyon. Kontan mon fek tournen, selman la mon pou train plis, mon pou vin pli for la. Ti tough, akoz sa kondisyon letan i tre so. Wi, mon satisfe apre, nou kontan osi akoz i konmsi rekomanse parey avan. E zisteman apre bann lakours, nou ti reisi ganny pwennvi Chairman Federasyon Atletik Sesel, Selby Dora, lo sa premye edisyon Road Race. I ti donn nou son lenpresyon lo deroulman sa edisyon. Mon satisfe, mon pa konnen egzakteman la konbyen partisipan nou'n gannyen. Me selman i paret letan ti pe fer anrezistre, ler resaman ti fini, ti annan apepre en 40 plus partisipan. E pour mwan, mon krwar en 40 plus, pour nou rekomans pran responsabilite Road Race anba nou responsabilite federasyon, i en bon komansman. E pour ozordi, nou'n ganny teste. Nou'n ganny teste akoz pour tou sa letan nou pa'n pran responsabilite fer Road Race. E mon krwar nou'n pas sa tes. Mon prezimen, menm si mon pa pou dir avek en mark, me selman mon krwar nou'n pas sa tes dan en fason satisfezan. E i a donn nou en baz pour nou al prepar nou pour lezot road race ki pe vini, akoz nou kalandriye i annan lezot sa lannen, nou kalandriye atletik i annan lezot road race, si mon pa tronpe, i annan apepre trwa, si mon pa tronpe. Apre osi, sipoze annan 21K. So, pour en premye demaraz, mon pou dir, nou'n pase, nou pa'n fail. Kot viraz en pe, sirtou kote 5 kilomet, mon war ti annan en pti pe konfizyon, menm en pti pe transpor ki ti pe vin en pti pe tro vit. En pti pe ki ou annan pour dir lo la? Well, mon krwar sa i bann keksoz ki nou pou bezwen fer dan post-mortem. Akoz parey ou'n konnen, ou'n antann, sa race orizinalman i pa ti pou fer la li. Sa race ti pou fer Beau Vallon, kot nou deza annan bann landrwa kot nou fer nou bann road race. Me given ki Beau Vallon nou pa'n kapab fer li, nou'n bezwen ase vit fer sanzman. E sa sanzman ki nou'n bezwen fer, nou'n fer li lo sa larout la. E prezan sa bann sitiasyon ki'n arive ozordi, mon krwar lefe ki nou pa'n, konmsi, the good thing i napa aksidan. Mon konpran i annan sa bann zafer, be selman la letan nou fer post-mortem, nou pou bezwen gete bann pwen ki'n arive, par egzanp, lo bann diferan stasyon, e vwar ki the next race, si nou fer lo menm semen, sa bann sitiasyon i ava minimize, oubyen si nou pou sanz semen altogether. Mersi pour swiv. Bonswar.